Ke rumah Kang Ojak. Beli es dawet dulu dong, cuy. Masih pagi, meren. Nggak punya duit, meren. Terserah saya, meren. Ih, nyebelin. Nyebelin, nyebelin, nyebelin. Assalamualaikum. Salam, Mak. Lu belum berangkat ngojek? Sarapan dulu, Mak. Oh, seperti Neng Rika. Up. Jak, lu bagaimana sih? Hah? Lu kan tahu si Tajudin anak gua. Hah? Lu juga kenal kan udah lama. Masa urusan remeh begitu aja lu kagak mau nolongin? Apaan sih, Be? Siapa yang kagak mau nolongin dia? Alah, nggak usah mungkir lu. Hah? Jak, gua selama ini udah banyak nolongin lu. Kontrakan lu bayar tempo-tempo, gua biarin. Masa lu kagak mau nolongin si Tajudin? Bangetan lu. Nanti siang saya mau wawancara kerja jadi kurir. Semoga berhasil ya kakak. Amin. Asik, senyum. Manyun. Salah info gimana maksud lu? Kemarin si Dedi bilang bantuin temennya ada imbalannya. Nggak taunya kagak. Yang bener lu. Ya mas Ojak bohong. Gitu ya? Jak, maafin gue ya. Udah nabok lu. Iya, Be, sama-sama. Sama-sama gimana? Emang lu nabok gua? Wah, makin parah tuh, Pak. Iya, Mas Pur. Kalau gitu antar saya pulang deh. Kalau gitu Bunga juga pulang, Pak. Tuh kan Bunga ketularan Bapak. Bunga kan pakai masker. Bunga mau lepas behel, Pak. Tadi senyum, sekarang manyun. Biarin kakak. Jangan manyun, nanti jelek kayak... Bukan kayak saya. Asik, ketawa. Biar afdol, kita baikan yuk. Halo. Iya, Pak. Saya izin tidak mengajar sore ini. Iya, Pak. Saya kena flu, Pak. Iya. Terima kasih, Pak. Iya. Cie, akrab bener berdua. Kang Ojak mau kemana? Mau ke rumahnya si Tisna, mau nengokin dia. Semalam belum sempet. Rika duluan ya kakak. Iya. Lah, kok pisah? Yaudah dah, gue jalan ya. Kang Ojak. Hah? Tunggu sebentar, saya mau minta tolong diantar ke tempat wawancara kerja. Oh, lo udah dapet kerjaan? Alhamdulillah dah. Iya, tadinya saya mau minta Kang Tisna yang nganter, tapi dia masih demam. Ya udah deh, lo gua anterin, tapi gua nggak bisa nunggu, Min. Ya, lo balik sendiri bisa kan? Bisa, meren. Iya. Mas Pur, nggak usah kembali. Maaf Pak Sopyan, bukannya nggak usah kembali. Ini masih kurang. Mas Pur, saya tahu Mas Pur itu sudah lama jadi tukang ojek. Dan saya juga udah lama jadi penumpang ojek. Jadi saya juga tahu berapa ongkos dari pangkalan ke sini, Mas Pur. Tapi kan Pak Sopyan bolak-balik. Dari sini ke pangkalan, terus dari pangkalan ke sini. Jadi dua kali dong. Oh iya, maaf Mas Pur. Kamu kok bersin juga? Persiapan di depan ibu, Pak. Biar nggak curiga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kok pada pulang semua sih? Ibu bapak kambuh, Bu. Bunga juga ketularan bapak, Bu. Ya sudah, nanti sore kita semua pergi ke dokter ya. Habis berobat flu, kita ke dokter gigi ya, Bu. Gigi kamu sakit juga. Lepas behel. Kalau mau lepas behel, indah usah bohong sama ibu. Elah, elah, elah. Mau kemana cuy? Mau ke rumah Kang Ojak, Beli es dawet dulu dong cuy. masih pagi meren. Nggak punya duit meren. Terserah saya meren. Ih, nyebelin, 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 nyebelin. Wuh. Assalamualaikum. Salam, Mak. Lu belum berangkat ngojek? Sarapan dulu, Mak. Oh, seperti itu. Jangan lama-lama sarapannya. Masya Allah, Bang. Makannya jangan cepet-cepet. Suruh sama Mak. Oh, seperti itu. Lu ngadu domba. Mak kagak suruh lu makan cepet-cepet. Mak bilang sarapannya jangan lama-lama. Pok, lauk nasi uduknya ditambah dong. Daging, ayam goreng, biar variasi. Pur, bukannya gua kagak mau. Cuman gua takut. Takut kenapa? Takut lu kagak mampu beli. Tadi mak dikabarin, encing lo ini Pondok Gede sakit. Lo nengok sono gih. Mak kagak sempet. Sama siapa? Ya sama laki lo. Emang abang mau nganterin? Oh, seperti itu. Jadi kagak mau nganterin. Siapa yang bilang kagak mau, Mak? Mau. Bagus kalau mau. Ya udah, mak belanja dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, dia malah jawab. Kudunya salam dulu, jangan cuma mak. Gitu. Yuk ah. Lu, Min, Saya mau minta tolong lagi, Kang. anterin lagi. Bukan, saya mau sewa motor. Buat apaan? Saya keterima kerja jadi kurir. Tapi syaratnya harus punya motor. Saya udah tanggung bilang punya. Ya lu lagian. Cuma setengah hari. Percobaan, Kang. Kagak bisa, gua mau ke Pondok Gede. Lu pinjam aja sama Tisna sono. Gak enak, Kang. Saya udah sering ngerepotin Kang Tisna. Yang Purnomo. Gak enak juga.